Belanyo koktoma kotor enggei viral enggei tongka hezamara khwai chomniwo youtuber Umashankar Deborma sa salni phungni 10ta tamani jorao samung sidra khlainai rokbai bujak manati Dr. Biswajitni khutui kaisa audio viral enggei tongka tabu phiaba tabu sukjora kubui tamo sawimaniako youtuber Umashankar Deborma bujakmani tamo bobohai ni bagai omohai patimu patika khanainaidi Dr. Biswajitni audio viral engjak sraike sini mangli Beautiful Northeast Tripura. Simna Vidansabha ni mafia gundara Khorjlai TV no boi tabo Khwai Hospital o khlaijak bokhor phatri bukha ano bothana hnai naisingjak arpore ang sogilia ang line gari bai thangmani jora tei o gani driver niruno hkai ya sikaini baire rikha tei bokhorogo boi tabo city scan no khainanai belai bini ko অবস্থা kahi lan driver ni te Khorjlai TV ni khai mobile ok bokhoi khitar hobai kha e kisa norong jotono sirinai obanai to khai kisa bono recover khaige de Khorjlai TV no khoye tongnai bororo Khorjlai TV no kisa help khaigera de sinu group ni borok 10-12 jona mafia gundaro borok bulai kha